115 шықәса раԥхьа Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҟны игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы, аха усҟан уи аартын аимператор Николаи Аҩбатәи идҵала ареалтә ҵараиурҭа аҳасабала. Иара иҳәалон ауаажәлар аҵарадырра рымазарц азы раԥхьаӡа ишышьақәыргылатәу аҵараиурҭа. Ус иагьыҟалеит. Аамҭақәа цон, аколлеџьгьы ахьӡ ԥсахын. Шықәсқәак рышьҭахь Аҟәатәи аиндустриалтә техникум ҳәа иҟалоит. Иахьа уи аҳәынҭқарратә коллеџь ҳәа ахьӡ ахуп. Ҳара иҳамоуп латәарадатәи аҟәша, ҽынлатәи аҟәша. Ҳастудентцәа иаҳзаауа ажәбатәи акласс иалгазгьы аауеит, урҭ актәи акурс аҿы итәоуп, ашколтә программа иахысуеит, егьырҭ аҩбатәи акурс аҿы иҳартәоит, урҭ иаразнак рзанааҭ иалагоит. Ҳастудентцәа ианалгалак, иҳамаӡам алшара аусура иалаҳаргартә акгьы, аха дара рхала ирыԥшаауеит аусурҭақәа, иҟоуп ибзиаӡаны иалгаз еиҳа иацызҵо рҵара, ауниверситет аҿоума, ма аҳәаанырцәоума, урҭ рҩызцәагьы рацәаҩны иҳамоуп. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы араҟа астудентцәа аҵара дырҵон Андреи Ҷоҷуа, Дырмит Гәлиа уҳәа реиԥш иҟаз иахьа уажәраанӡагьы еицырдыруа ауаа. Астудентцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟаз иреиуан ҳашәҟәыҩҩы Миха Лакрба, аҭоурыхҭҵааҩ Семион Ашәхәаҵаа уҳәа. Ҳаамҭазы аколлеџь аҟны аҵара рҵоит 300-ҩык инареиҳаны астудентцәа. Дара рколлеџь 115 шықәса азгәаҭо аусмҩаԥгатә маҷ еиҿыркааит. Сара стәоуп аҩбатәи акурс, гостиничный сервис. Сара саныхәыҷыз исҭахын сызҭо агостиничный. Нас сара абрахь сҭаларц сҭаацәагьы ирҭахын. Саргьы сҭалеит, исгәаԥхеит, сызҭогьы даараӡа исгәаԥхоит. Сҵара сызҭо ала сусурҭагьы ацысҵар сҭахуп. Аҳәынҭқарратә коллеџь аҿы иахьатәи аамҭазы астудентцәа ирызнаргоит бжь-занааҭк: амашьынақәа аремонт рзура ахырхарҭа инаркны, афымцалашара аус адызуло азанааҭ аҟынӡа. Арҵаҩратә еилазаара 30-ҩык рыла ишьақәгылоуп. Аҿар игәцаракны аҵара дзырҵо дыруаӡәкуп аколлеџь аҟны акыр шықәса аус зухьоу Алла Цацԥҳа. Сара хаҭала аус зуеит 1982 шықәса инаркны абра аус зуеит. Аибашьраан усгьы зегьы аанҳажьит ара, ҳахыҵит, ҳцеит, ҳанааи, ԥшьҩык ҳанхеит аԥсацәеи аурысқәеи ҳаилаҵаны, нас аҵара зҵоз астудентцәа хыԥхьаӡарала иаҳгәалашәоз ашәҟәы ианыз зегь реизгара ҳалагеит. Шықәсыкала еиҭашьақәгылеит, усҟан атехникум ҳәа иҟан. Сара иаусышьҭыз даара ирацәаҩуп, зықьҩыла изыҟами, аҵара зҳарҵоз уажәы ианаҳԥылалак, хаҭала рыжәла угәаламшәозаргьы, рхы-рҿы дара ааин ҳа ҳаргәалашәоит, аԥсшәа ҳарҳәоит, ҳгәы иаахәоит даара. Иахьа аколлектив зегь гәырӷьарыла рколлеџь амш иира азгәарҭоит, аха зегь акоуп, убла иҵамшәар залшом араҟа иҟоу ауадаҩрақәа. Иара аус мҩаԥгатә ахаҭа ахьеиҿкаау аизарҭатә зал аҭагылазаашьа уашәшәыроуп, ирацәоуп аԥенџьырқәа зҿам аклассқәа, ахыб акәзар, џьара-џьара ақәа кылсуеит. 115 шықәса ирылагӡаны аколлеџь аҟны аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатә ҳәа иҟаз ахыб заҵәык аԥсахра акәын. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ҳәарак акгьы ҟамлац, акы заҵәык абри частично ҳәа хыбра ԥсаххьеит. Нас иҳамоуп абра ҽа хыбрак, хәеихагылак, уа общежитиагьы ауп, аудиториақәагь ҳамоуп, уа ахыбра ԥсаххьеит убрагьы, убра хыб бзиоуп. Ақәа кылсуа маҷ акәым, хар амамшәа иҟоуп. Ара уи кыр ҵуеит, 20 шықәса ҵуазаргьы ҟалап, абри ахыбра ԥсахижьҭеи, уигьы абжоуп ирыԥсахыз. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь ақалақь зырԥшӡо архитектуратә баҟақәа иреиуоуп. Иара шәышықәса инареиҳаны ишахыҵызгьы, астудентцәа рымаҵ ауеит. Хымԥада ирацәоуп иагу ари ахыбра, аха егьа ус иҟазаргьы, аколлеџь аҿы аус зуа арҵаҩцәа агәкажьрак ҟамҵакәа аҿар иҵарааӡоит. Аколлеџь анапхгара зегь ақәгәыӷуеит, знымзар-зны иахьа хәлаанӡа аус ахьыруа ҩныс ирзыҟалахьоу ари ахыбра еиҭашьақәыргылахап ҳәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.